Финн-угор тодосчиос бадӟым конференцие куатетӥзэ люкасько. Вить арлы одӥг пол радъяськись ужрад огазея кылэз эскерон, фольклор, этнографи, истори но мукет удысъёсъя ӧнерчиосты. Учёнойёсын ӵош тодон-валан басьтыны но эскерон ужъёсынызы тодматыны студентъёс но аспирантъёс пырисько. Таиз конференци 20 улосъёсысь но кунгож сьӧрысь куноосты пумитаз. Мон татын, Ижевскын улӥ, мыным туж кельше удмурт кылэз, удмурт кыл но, коми кыл но. Составные, но мынам тема «Составные временные структуры пермских языков». Тема мыным туж тунсыко. Туннэ тодосчиос азьын сылӥсь одӥгез ужпум — удмурт кылъя корпус кылдытон. Бускельёсмылэн, кылсярысь, башкиръёслэн но комиослэн, та ужзы азинске ини. Элькунысь йӧскалык политикая министерство юрттэмъя, асьме дорын но со радъяськоз. Электрон амалъя одӥг интые удмурт текстъёсты люкалозы. База юрттэт сётоз кылэз уже кутонын но эскеронын. Отчы фольклорной кыл но пыроз, отын огъя, значит, кыл, кыӵе кылын СМИ-ос верасько, шуом, телевидение, газетъёс, радио, кызьы со литературной кылын азинске, то есть пӧртэм удысъёсын, и соку адӟиськоз кыллэн сыӵе мур пуштросэз, кудъёсыз асьмеос ум но тодӥське на. Удмурт кылъя корпус кылдытонъя уж мытэмын ни. Тодосчиос кыллюкамъёс бордысен кутскизы. В 2008 году вышел удмуртско-русский словарь, а в 19-м году наши, значит, учёные готовят русско-удмуртский словарь. Очень большая часть работы уже проделана. Это будет, значит, примерно 1500 страниц, 55 тысяч слов, слововыражений. Та но мукет ужпумъёсты тодосчиос секциосын, симпозиумъёсын но котырес ӝӧк сьӧрын кенешонъёсын эскерозы. Конференци финно-угроведъёслэн дунневыл конгрессылы дасяськон луэ. Тодосчиос огинэ вуоно арын Венаын люкаськозы. Татьяна Трофимова, Василий Хохряков, «Иворъёс».